Nyanggra Hari Raya Idul Fitri warsa 1440 Hijriah, Kementerian Pertanian, pamekas Direktur Jenderal Peternakan dan Kesehatan Hewan Kementerian Pertanian, I Ketut Diarmita mastikayang, indik kawéntenan daging sapi miwah telur ayam ras sampun kasiagayang. Indik ngarepin pamargin puasa miwah Idul Fitri warsa 2019, Kementan sampun nureksain kawéntenan daging sapi miwah kebo, prasida kasiagayang manut surplus sané akéhnyané 2.450 ton. Prediksi kebutuhan nasional ring bulan Mei kantos Juni 2019, akéhnyané 123.123 ton, sané jagi kasiagayang olih produksi sapi lokal 70.576 ton, stok persediaan wénten 40.620 ton, miwah kawéntenan pemasukan daging sapi impor wiadin jeroan ring bulan Juni makatah 12.359 ton. Malarapan antuk potensi produksi miwah kebutuhan bulan Mei, Juni daging ayam, kawéntenan surplus akéhnyané 30.373 ton, saha taler komoditas telur pacang surplus 153.00761 ton, punika manutin ring kebutuhan telur sané akéhnyané 326.329 ton. I Ketut Diarmita nlatarang, pemerintah sampun siaga indik ngarepin tiga aspek utama, inggih punika kecukupan stok, distribusi, miwah kenaikan permintaan. Kementan kasarengin olih instansi sané tiosan ngrembak indik ngusahayang pamargin supply demand bahan pangan pokok nyabran periodik. Saat kita ini menyongsong Lebaran dan telah kita lewati puasa beberapa hari dan beberapa hari lagi sudah akan berakhir puasanya, harga terkait dengan telur, kemudian pangan lainnya yang tadi sudah dijelaskan oleh Pak Karo, bahwa di lapangan tidak terjadi gejolak yang banyak gitu. Artinya walaupun masih ada lah sedikit di daerah-daerah terpencil yang memang mungkin menjangkaunya sangat sulit. Tetapi secara umum ini mungkin keadaan yang paling tenang untuk kesediaan pangan itu. Bapak beserta Ibu-ibu sekalian yang sangat kami hormati, baiklah saya sampaikan di sini bahwa dalam bincang-bincang ini, Makudang-kudang utsaha kamargiang mangda prasida nyaga kawéntenan miwah stabilitas pangarga pangan, saha taler kaamanan mutu pangan, Ditjen PKH sampun ngamedalang surat edaran nomor 02.022/TU/020/F5/05/2019, tanggal 2 Mei 2019 ring dinas sané madué amongan fungsi peternakan dan kesehatan hewan ring sawewengkon provinsi, kabupaten, miwah kota mangda prasida nyelehin indik kaamanan miwah kawéntenan pangan hewani saha taler mastikayang makasami produk hewan sané sampun kawedar ring soang-soang genah majanten wénten ring fasilitas unit usaha sané sampun kadaftar wiadin kaicén otoritas wewidangannyane. Ketut maosang, parindikan punika kamargiang anggén nesang potensi praktek penyimpangan miwah pemalsuan produk hewan ring sajangkep kawéntenan produk hewan. Saking Jakarta, Ketut Heri miwah Ketut Sumadiasa.